Edward, whakamārama mai he aha nā whakaritenga mō te rā nei? Ā, ko te mea nui ko te, ā, ko te manaakitanga o ngā kaumātua, ngā kuia me ngā whānau hoki. Āe. He aha ō koutou nei mahi ki te manaaki i a rātou? Ā, i waea atu ki a rātou, ka pēwhea ana i a, i a koutou āhua me a koutou hauora hoki. E hia nā whānau i konei, ā, kei te māharahara koutou, ā, me manaaki i a rātou? Ko, ā, Kare he maha, engari, yeah, 200. Yeah. So ko koutou anake te hau kāina, uh, ka tae atu ki nā kāina ki te tirotiro? Um, ai, ai. Ka tae mai me ki nā momo emergency services ki konei? Kao. Yeah. He māharahara tērā ki a koutou te hau kāina ia tau ka pēnei me ki te waipuke? Ai, i tu ake ki te um, poupoutanga o te pō, mm -hmm. yeah, he, he waipuke you know, nuinga, ā, ki te huarahi mai ki konei atu ki te tāone. And, um, yeah, he, he mea kino tēnā. Mm. Tika tāhau. He aha ētahi māharahara mō koutou ināianei i roto o Manaia me kī mō tēnei huripari o Hale? Oh. Ki a au nei, oh, he, he rā anō. you know, i ia rā, i ia rā, um, Ka whiua atu a Tāwhirimātea ngā, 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 ngā wero ki a mātou nei, and, yeah, me haere tonu.